Къонахех лаьцна, даймехках лаьцна нана илли шийла дика олуьйтуш вац Нохчийчохь. Нохчийн пачхьалкхан халкъан артист ву Идрисов Ризван. Цунна сий-ларам беш халкъан артист аьлла, сийлалла елла и декъале вахана со, чу аьлла, де дика хуьлда хьан, Ризван. Диканца дукха вела карандаш, хьо виъ ма гӀазкхийца цо гӀийта. Хьан ди хьайн Дала сий хьан де. Цхьа вай искусство, культуре цхьа да гуш ца вела кхунна. Со волчу вац, со лерам бе. Ва Ризван, со ма веана, Дала декъала вела хьуна, делла совгӀат де. Хьажахь карандаш. Дуьнен чохь сан хӀокху халкъах самукъа долучу хенахь, мехкарий соьга хьовсуш болчу хенахь, хӀара значок суна хьалха ца веллина. Нийса дӀакхайкхо илли аьлла, со юкъе воцучу хенахь, со нийса дӀа ца кхойкхуш, Идрисов Ризвин бохуш. Са кхачий а кхаьчна. Айса олуш долчу иллеш тӀехь, накъост меттана Ӏаса буйна лаьцна бохуш йолу сан хан тӀекхаьчча, хӀара значок елла, паргӀат бойла веш. Суна сен ийзира. Чоьхьа ма яьлла, тхан зудчо олу: «Делахь ма кӀадъелла йиъна со цӀа». Деле доьссинчу, Дела Ӏуно ца кӀадъелла, базарахь кӀар-кӀар еко мел аьтту хаьа, дазза хьацар охьа а оьхуш, шийнан йовха дӀахӀотта иллеш баха ду хала. Ризван, ас тахана динарг ца хаьа, хӀун дина ахь, хӀинца тахана хӀун дийр дара ахь селхана ца динарг? Вай со ахча а дайина, цӀа ма йиъна. ХӀун ахча? 40 тысяч кехаташ дайина. Вай Дала вазвинчу элчано ца дайина, никогда в жизни со тийшина ма вац цунах. И дӀа балкон тӀе хиъна Ӏаш йолчу Ӏийгана хаьа, уьш цигахь ца дайина. Сеццара и къиг хьоьга хьахьуьйсуш. Со Ӏехо йолу. Цу базарахь нагахь санна хьан 100 рублей охьадоьжжехь, цу базарахь мел коробкахь тикала йоккхур ма яра. Нийсса баттахь болх а бина 8000 ас хьуна дӀаделча, цу тӀера суна на всякий случай некъан 100 рублей дийзаш хилча, и хьоьгара даккха кхаа дийнахь репетици ян еза сан. Цхьа стаг хилла пекъар. Оцу зудчо дукха дог этӀийна, вала воллуш охьавиллина. ТӀаккха шен зудчуьнга элира бах: «Делан дуьхьа, зуда, басар подар хьакхий, хаза хьайна тӀе духар дохий, лекхант дилий шена, улле охьахаахьара хьо хьан еана». «Вай, декъаза ма вала хьо, стаг, хӀай везан Дела, хӀо масийтта шарахь ца элира ахь шега и хаза дош. Ма доккха хӀума ду хьо дан, хьайна оццул со ешанехь иштта Ӏаш хилла-кх хьо хӀинццалц», аьлла, басар подар. «ДӀаялахь, Делан дуьхьа, иман ца барас бара боху, и мулкул мотт хьо хазъелла хьуна тӀе догӀур дацара те?» Мацах до 71-й, 2-й года дуьххьара «Жигули» машина юкъаяьллачу хенахь, и цхьана школехь учительна цхьацца бежана хӀума дӀа а елла, вне очереди «Жигули», первый выпуск «Жигули» эцна хилла-кх цо. И Ӏедало елла иштта машина хилла-кх. Юьртахь шиъ-кхоъ бен машина ца хилла. ТӀаккха цхьа правила хьеха а хьехна, ялхолгӀачу классехь нохчийн мотт хьехаш волу гӀо аьлла-кх: «ХӀан, сан определение йолуш, масал даладела хӀокху предложение, хӀокху сказуемое, подлежащее, иза предложение декъаш», къастадела. Класс чохь тап аьлла хилла. «Дика ду, ас далор ду масал», аьлла, доски тӀе а вахана, «Масхьуди кӀай «Жигули» ю», аьлла, дӀаяздина. «ХӀинца аша даладела масал», аьлла. ТӀаккха дӀо тӀехьа хиъ Ӏаш, массо а тап аьлла Ӏаш хилла, юха тӀехьа хиъ Ӏаш хилла хӀокху цхьа кортале кхаьа, и цхьана классехь кхуза висна а волуш, цхьа воккха кӀант хилла, воккха масал воккха а волуш. ТӀаккха ас ала мегар дуй, Масхьуд, ас, о, Ӏабдул, молодец, суна кхаа шарахь хьо дуьххьара вистхуьлуш хезна, хьуна вистхила хууш хилла, ахь даладела масал аьлча. «Масхьуд воччиний ю кӀай «Жигули», боху. Прямо с самолёта, с корабля на бал, как говорится. Дахар ду ас дагна маха, ахь йир ю ас хьайна со. Кийча била дашах бала, язама ма яккха со. Суна ду хан еза хьо. Хьуна езаш беца яха. Иззе яла раса. Суна ду хан еза хьо. Хьуна езаш беца яха. Иззе яла раса. My body. I love you, my body. Na, na, na. Цхьа ма аллара, сомкъадалар, сомкъадалар дац, и шен хенна дӀаха духу кхаьаш и вацахь оле. Цунна дан тӀе тухур дара ахьа тӀаьхьара вай дешнашца. Делан къинхетам боккха хилар билгало йогӀу оцу арахьа машаре дахар хилар. Ӏадика я эша илли олийча, хӀара агӀо дӀаберзор бу вай.